Bueno, mi linda gente, nos encontramos por primera vez en esta hermosa casa. Estamos celebrando el cumpleaños de un gran amigo acá. Queremos enviar saludos de parte de sus hijos. Este saludo viene escrito, enviado para él, para don Medardo. Dice: saludos muy especiales para Medardo Castro, de parte de todos sus hijos, que lo quieren mucho y que cumpla muchos años más. Muchas gracias a todas las personas por tomar parte de su tiempo para acompañarnos a celebrar el cumpleaños. Dice que la pasen bonito, nuestros mejores deseos. Así que ahí están, esa felicitación de parte de sus hijos que hoy le están celebrando. Le enviamos saludos. Vamos a empezar con este bloquecito de música cumbia con los violines y luego continuamos con música variada. Venga.